تیشکی ئاگر دەنووسم جەژنە پیرۆزە. بانگی ئاگر هێز و گیانمە، باوەڕی بەرزی کوردستانمە. چاوگی ئاگر هێز و گیانمە، باوەڕی بەرزی کوردستانمە، باوەڕی بەرزی. ئێرە ڕادیۆی دەنگی گەلە. Jinamede nûçeya Radyoya Dengê Gel dem baş gudarin hêja îro 22 Nîsanê 2024 Duşeme li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Destpêkê çend ser nûçe. Erdogan bi operasyona li ser gerîla re bi hevkariya PDK'ê di hewldanên kûrkirina planên dagirkeriya Kurdistanê de ye. HPG di êrişa dagirkeriya li ser Metîna de sê leşkerên dewleta Tirk ceza kirin. Ji KNK û tevgerên Kurdên çaraliyan banga ji bo Iraqê li ber êrîşan dagirkeriyê rabe. Dem Partî roja rojnamegeriya Kurdî li kedkarên riya heqîqetê pîroz kir. Belê Erdogan di nav planên dagirkeriya li ser Kurdistanê de îro li Iraqê li Bexdayê ye piştre jî wê biçe Hewlêrê. Hevkarên Erdogan ên li Hewlêrê amadekariya Pêşwazîkirina Erdogan dikin li aliyê din HPG'ê daxuyaniyên girîng dan. Di van operasyonên di operasyonên li ser Herêmên Parastina Medya Metîna de berxwedana gerîla ya mezin ya li hember vê dagirkeriyê berdewam dike. Em ê agahiyên dawî ji herêmê bigirin. Ji Herêmên Parastina Medya heval rojnamevan Sîdar Garzan li ser xeta telefonê amade ye. Roj baş te re heval Sîdar. Roj baş heval. Merheba Vasîdar gelek spas dikin. Belê nizanim te gudarî kir ji aliyekî ve wisa hewlên agahiyên wisa operasyonên mezin dixwazin nîşan bidin li hember gerîla li herêmên parastina medya li Metîna bi taybetî aliyê din jî hevdîtinên Erdogan li Başûr li Iraqê wisa kûrtir dibin berdewam dikin heval Sîdar li cem we Çi heye? Berxwedana gerîla daxuyaniya HPG jî hat. Em ê wê parve bikin piştî telefona te yê bi detay. Kerem bike. Jixwe we jî nûçeyê xwe de parve kirin. Dagirkera dagirkerên Tirk dixwazin operasyona xwe berfireh kin. Hemberî wî jî gerîla berxwedanekî pê hempa dimeşîne. Duh hanî 21 Nîsanê Piştî nîvrê gerîla bi awayekî hostane, profesyonel, bi du baskan ve li herêma gundê Şelazê diçin ser çeperê dijmin. Li wê sê esker têne kuştin. Tiştê herî bala mirov jî ser vir dîmenan jî dikêşin. Ji ber ku dewleta Tirk kuştiyê xwe van salên dawî de êdî ji bo raya giştî, ji bo tewayî mirov bêje Civaka xwe parve nake. Gerîla bi avekî wistayane hem çalakiya xwe dike, hem eskerê dewleta Tirk têne kuştin, hem jî dîmenê wan dikêşe. Ji xwe niha detayê gihîştine destê me, hûrgiliyê gihîştine destê me ev in. Lê pêşerojê îhtimalekî mezin zaten ev dîmen ji bo raya giştî, ji bo çapemenî jî bête parvekirin. Ji bilî vî Heremê de wisa êrîşên hewayî pir zêde bûne. Yanî hem herema Metîna mirov bêje hem herema Şehîd Delî Zagros yanî ango Rojavayê Zapê û heremê Garê li gorî heremê dî piçikek zêdetir bûye êrîşên hewayî. Ji bilî wê hem milê bejayî de êrîşên tang û obîsan û topan berfireh dibin. Ji qat çi her roj berfireh dibe. Ji xwe piştê çalakiyê jî wisa êrîşekî hewayî pir mezin dabûne destpêkirin. Li hemberî vî gerîla jî berxwedaniyekî pê hempa dike. Ji bilî vî 20 Nîsanê herêma Şehîd Delîl qada berxwedanê Tepê Amediyê, Girê Amediyê çalakiyên mobeseya îmhakirinê hebîn, çalakiyê berblêdanê hebîn. Ev çalakiyane jî aliyên hêzên Yeja Star ve hatibûne lidarxistin. Yanî niha giştê herêmê de wisa berxwedanekî pê hempa ye lê dewleta dagirker û wek Tiştek nîne, tiştekî wisa veşartî, nuxmandî û çapameniya xwe de jî de parve neke û bi awayekî taktîkekî dizî û veşartî dixwaze wisa gav gav pêş de bê. Niha gerîla jî hemberî ber xwe dide û çalakî jî zûtan dana destpêkirin. Pêşerojê hin zêdetir ti agahiyên derheqê şer de bigihîjin destê me mirov kare wan bêje. Mijarekî dî jî. Mijara hatina Erdogan û herêmê Başûr heye. Ev mijar jî zaten çapemeniyê de bi awayekî dorfireh tê nirxandin. Ev mijarê hanê jî taybet hatina Erdogan û plansaziyekî nû ji bo dagirkirina xwe û ravekirina xwe heye. Heval Sîdar hûn vê gelo têkiliya van vê operasyona niha ser Metîna û wisa beriya çûna Erdogan çi ye? Nirxandina we çi ye di wî warî de? Yanî Erdogan zaten beriya bê jî zaten gotibû ez ê sînorekî wisa kûrayekî 30 kîlometre dest bixim. Yanî diyar e erdingariya Kurdistanê ji xwe talan bikim. Bin bin yanî binê de çi hebe yanî erdingariya çi dewlemendî jî hebe wan hemî petrolan hemî tişta xwe re bigire. Wisa xetekî ji bo xwe ewlekariyê çêke û evî jî Bi rêyekê reva xwe dide nîşandan, bi biçe hikûmeta Bexdayê re hevdîtinekî bike. Ji xwe ev ê alîkariyê dikin, nokeriyê gelê dikin îro jî diyar in. Mixabin dema Erdogan hate Başûrê Kurdistan bi alên Tirkan ve pêşwazî kirin. Hemû cadeyê xwe, hemû derê xwe bi avê alên Tirkan ve pêşwazî kirin. Ev ji bo Kurdekî Yanî şerm şermê ye yanî rûreşiyekî giran e yanî menê dibe ku mesela mirov bêje tu kurd hemberî tu alên tu gelan wisa bi bertek nîne lê dewleta tirk alê xwe bi nijadperestiya xwe dike nasîn ev ji rastiya xwe zaten civakên başûr jî li hemberî bertekê xwe rawer dikin mirov kare wisa bêje. Baş e. Gelek spas dikim heval Sêdar Garzan. Xebat xweş were. Spas dikim. Spas xweş bo. Berê ji daxuyaniya HPG jî heye ya bi detayê bi saet û bi roj. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG got êrîşa artêşa Tirk a dagirker li ser Metîna ji bejahî û hewayî ve bi bombardumanê dewam dike. Hêzên me jî bersiv dan dagirkeran çalakiyek kirin. Di encam de sê dagirker hatin cezakirin. HPG got li herêma Metîna 21 Nîsanê li qada Şêladizê bê rêbaza êrîşê li dijî dagirkeran çalakî hat kirin. Ji du baskan ve bi çekên ferdî û nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin û sê dagirker hatin cezakirin. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl jî 20 Nîsanê saet li 11 û 50 deqeyê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê Bi çekên nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin çalakî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hat kirin. Dîsa 20 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê Amedê kamerayeke mobese ya dagirkeran bi taktîka suîkastê hate îmhakirin. Her wiha 21 Nîsanê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî jî bi çekên nîvotomatîk li dagirkeran hat xistin. HPG li ser êrîşên artêşa dewleta Tirk ya dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî Agahiyên nû dan, got 21 Nîsanê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, tunelên me yên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Amediyê carekê bi dronên bombebarkirî hatin bombekirin. Êrîşên din ên artêşa dewleta Tirk a dagirker jî HPG'ê rêz kirin. Rojên 19, 20 û 21 Nîsanê li herêma Metîna qadên Golka, Bêşîlî yên berxwedanê du caran, li herêma Xakurkê qada Goşînê carekê, li herêma Zapê qada berxwedanê ya Şehîd Îbrahîm du caran, Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl qada berxwedanê ya Girê Cûdî û Girê Baharê neh caran, li herêma Garê qada Girê Reşîd û Deşta Kafiya jî du caran, bi giştî 16 caran bi balafirên şer hatine bombekirin. Rojên 19 û 20 Nîsanê li herêma Metîna qadên berxwedanê yên Girê Şehîd Kerîm, Girê Şehîd Çekdar, Serê Mewtîna, Girê Ortê bi helîkopterên êrîşî hatin bombekirin. HPG her wiha nasameya du şehîdên xwe eşkere kir. HPG diyar kir ku li Metîna du gerîla şehîd ketine. Got em soza xwe dubare dikin ku di şexsê hevrê Rewşen û Herekol de em ê bibin layiqê hemû hevrêyên xwe. HPG derbarê şehîdan de daxuyanî da got, Ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan eşkere kir. Got Hanim Durmaz bi nasnav Rewşen Delîla li Wanê ji dayik bûye, dayik û bav Feyrûze Îsmet Adara 2024 an de li Metîna şehîd ket. Emre Korkmazer bi nasnav Herekol Amed li Amedê ji dayik bûye, dayik û bav Rewzete Mehmet Şah di Adara 2024 an de li Metîna şehîd ket. HPG'ê got hevrê gerîla Rewşen li navçeya Wan Elbakê ji dayik bû, hîna zarokatiya xwe de Tevgera Azadiya Kurdistanê nas kir. Gerîla Rewşen di dema ciwantiya xwe de di nava ciwanên şoreşger de dest bi kar kir. Di sala 2004 dan de tev li nava refên gerîla bû. Piştî perwerda destpêkê li her qada berxwedanê têkoşîn kir. Hevrê gerîla Rewşen li Akademiya Şehîd Mihemed Goyî tev li perwerdeyê bû piştre li Şengalê li dijî çeteyên DAIŞ'ê têkoşîn kir û derbasî qada Rojava bû. Hevrê Rewşen di nava pêngava berxwedana serdemê de cihê xwe girtibû yek ji bi hezaran lehengên ku li dijî konsepta îmhayê li ser gelê me ya welatparêz hatiye ferzkirin xwe kire sîper. Piştî têkoşîna li Rojava vegeriya Herêmên Parastina Medya û perwerdeyên îdeolojîk û leşkerî dîtin. Hevrê gerîla Rewşen bi nasnameya xwe ya Yêja Starê li dijî operasyoneke artêşa Tirk a dagirker li Metîna çalakî pêk anî. Di şer de birîndar bû û ji bo nekeve destê dijmin bombeya xwe di xwe de teqand û tevli karwanê nemirên Kurdistanê bû. Hevrê gerîla Herekol jî li navçeya Amed Farqînê li nav malbateke welatparêz hate dinyayê. Herekol bi taybet di pêvajoya berxwedana xwerêveberiyê de di êrîşên dijmin ên li dijî gelê me yê li gelek qadan bi taybetî li Amedê têkoşîn kir. Piştî wê berxwedana dîrokî di 2015 de ji Amedê tev li nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya li Amedê derbasî Herêmên Parastina Medya bû. Hevrê Gerîla Herekol di pêvajoya perwerdeyê de gerîlatiya modernîteya demokratîk kir armanca xwe û kedeke mezin dayê. Piştî perwerdeyeke serkeftî bû gerîlayeke profesyonel û derbasî Herêma Metînayê bû. Hevrê Herekol di sala 2021 de li dijî êrîşa dagirkeriya li Girê Zendûra li her cihê ku lê bû, kire cihê berxwedanê û mohra xwe li destanên nû xist. Hevrê Gerîla Herekol di dema li Herêma Metîna bû, her tim di sozê bîranîna hevrêyên xwe yên şehîd bû, bi vê bîrê tev li xebatan bû. Di êrîşa dewleta Tirk a dagirker de li nava karwanê nemirên Kurdistanê tevlê bû. Berê gotanê ji artêşa Tirk li çiyayê Bagokê dest bi tevgera dagirkeriyê kiriye. Her wiha walitiya dewleta dagirker jî 5 ro qedexe li van herêman ragihand. Li navçeya Mêrdîn Nisêbînê serê vê sibehê agahiya tevgera leşkerî hat, artêşa Tirk li çiyayê Bagokê dest bi tevgera dagirkeriyê kir. Ev tevgera dagirkeriyê li derdora Xirbê Mişka, Qutbê û Marînê hatine berfirehkirin. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku di vê tevgerê de helîkopter û wesayîtên zirxî jî cih digirin. Her wiha gelek hêzên taybet jî bi wesayîtên zirxî li herêmê hatine veguhêstin. Li aliyê din Walîtiya Mêrdînê pênc gundên li Quntarê Çiyayê Bagokê ji bo 15 rojan wekî Herêma Ewlekariya Taybet a Demkî îlan kir. Navê gundên ku wekî herêmên qedexe hatine îlankirin wiha ne, Çiyayê Bagokê, gundên Xiraba, Xirabê Mişka, Marînê, Badibê, Qutbî û Sidêrî. Hat ragihandin ku ev qedexe îro dest pê kiriye û wê heta şeşê Gulanê berdewam bike. Belê gudanê jaf şefê faşîst Erdogan îro li Bexdayê piştre diçe cem hevkarê xwe PDK'ê. Serokomarê faşîst yê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan îro çû Bexda. Tê payîn Erdogan destpêkê bi Serokomarê Iraqê Letîf Reşîd re bicive, piştre jî bi Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî re were ger hev. Tê payîn piştî civînê daxuyaniya çapemeniyê were dayîn. Hat gotin Erdogan piştre jî wê serdana Hewlêrê bike. Li aliyê din Kelha Hewlêrê bi ala Tirkiyeyê hatiye dagirkirin. Beriya ku Erdogan here PDK'ê Hewlêrê bi alên Tirkiyeyê wekî bajarekê Tirkiyeyê xemiland. Bi taybet jî PDK'ê keleha dîrokî ya Hewlêrê bi ala Tirkiyeyê dagir kiriye, ev yek jî bû sedema nerazîbûnên mezin. Duh bi şev xelkê Başûrê Kurdistanê welatparêz û azadîxwaz, rojnamevan, nivîskaran li ser tora civakî ev helwesta PDK'ê bi tundî şermezar kirin. Xelkê Başûr tu torên civakî de gotin, Ala Tirkiyeyê bi kelha Hewlêrê ve hatiye xemilandin, ev şerma herî mezin e. Xelk got, Rojane welatiyên sivîl ji aliyê dewleta Tirk ve têne qetilkirin lê PDK ala Tirkiyeyê li kolan rê xanî û keleha Hewlêrê daliqandiye. Her wiha Tevgera Helwesta Niştimanî jî daxuyanî da, got divê Iraq û herêm li dijî dagirkeriyê xwedî helwesteke zelal bin. Tevgera Helwesta Niştimanî. Derbarê serdana şefê faşîst yê Tirk Erdogan ya ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê de. Got ku tê gotin ku artêşa Tirk plan dike operasyona mezin li ser xaka Başûrê Kurdistanê pêk bîne, ev yek binpêkirineke mezin a serweriya xaka Iraq û Başûrê Kurdistanê ye. Gelê Kurd gelek aştîxwaz e, divê pirsgirêka Kurd ya li Bakurê Kurdistanê bi riya diyalogê bê çareserkirin. Em banga aştiyê dikin ku û li dijî dagirkeriyê banga helwesteke niştimanî û berfireh dikin. Em bang li hikûmeta Iraq û Herêma Kurdistanê dikin ku li dijî egera hemû operasyonên Tirkiyeyê yên li ser Herêma Kurdistanê xwedî helwesteke zelal be. Belê em ê anha li wê derê çi dibe, çi diqewime ji heval rojnamevan Şatû Mihemed bipirsin. Roj baş heval Şatû. Roj baş, bi hîwan guhêgiranî êweş baş bin û Gelek spas dikim. Katekî baş ta nebe. Baş e heval Şatû tu li Silêmanê ye. Li wê derê gelek nerazîbûn hene em dizanin ji aliyê tevgerên azadî, şexs û kesiyatan her her wiha parlamenterên Iraqê bi xwe xwe jî gelek nerazîbûn nîşan dane. Anha rewş li wê derê li Silêmaniyê çi ye hat ji bo hatina Erdogan çi tê kirin? بەڵێ وەک ئاشکرایە ئێوەش ئاماژەتان پێ کرد کە لەمڕۆدا و دوێنێ ئامادەکاری کرابوو تایبەت ئەو وێنانەی ئەو پۆستەرانەی کە لە شاری هەولێر بڵاو کرابوونەوە بۆ ئامادەکاری لە پێشوازی ئەردۆغاندا خەڵکی توڕە کردووە، ناڕەزایەتیەکی زۆر هەیە لەناو باشووری کوردستاندا، بەڵام وەک هەمیشە بەداخەوە کە پەدەکە وەک لایەنێکی خۆسەپێن، وەک لایەنێکی کە قۆرخی دەسەڵاتی کردووە هیچ گرنگی بەوە نادات هاوڵاتیانی گەلی باشووری کوردستان هەستیان چۆنە بێ کە پێشوازی لە خوێنڕێژێکی وەکو ئەردۆغان نەکرێ لە باشووری کوردستاندا. بێگومان ئەمە ناڕەزایەکی زۆری دروست کردووە و ئەمڕۆش ڕۆژنامەنووسان کە بە ناوی بەرەی پارێزگاری لە نیشتیمان هەوڵیان داوە هەڵوێست دەرببڕن و ناڕەزایی دەرببڕن، بەیاننامەیەک بخوێننەوە کە دەستپێک پلان وابوو لەبەردەم نوێنەری پەرلەمانی عێراقدا لە سلێمانی ئەم بەیاننامەیە بخوێنرێتەوە، بەڵام هێزەکانی ئاسایش ڕێگریان لێکردبوون. هەروەها لە دوای ئەوە هەوڵیاندا کە لە ناو ڕێکخراوی CDO دا ئەم بەیاننامەیە بخوێنرێتەوە و لێدوانی خۆیان بدەن و دەنگی خۆیان بە ڕای گشتی ڕابگەیەنن، بەڵام بە هەمان شێوە لەوێش ڕێگریان لێکراوە و چەند ڕۆژنامەنووسێک بۆ ماوەی کاتێکی کەم دەستگیرکراون، مۆبایلەکانیان لێ وەرگیراوە، ڕێگە نەدراوە کە بە شێوازێکی ئاسایانە بۆ شێوازێک کە مافی ڕۆژنامەنووسە ڕای خۆیان دەرببڕن و ناڕەزای خۆیان دەرببڕن لە بەرامبەر دۆخێکی ئاوا کە ئەمەش سەلمێنەری ئەوەیە بەداخەوە لە شاری سلێمانیش کە بانگەشەی ئەوە ئەکرێت ئازادیەک بە ڕۆژنامەنووسان دراوە یاخود ئازادیەکی ڕادەربڕین هەیە بەو جۆرە نییە لەبەر ئەوەی دەبینین لێرەدا لە ڕێگەی تۆڕە کۆمەڵاتیەکان لە ڕێگەی سۆشیال میدیا پلاتفۆرمەکانەوە هەموو لایەنەکان بە گشتی و لە شاری سلێمانیش بە تایبەتی زۆر ئیدانەی هاتنی و سەردانکردنی ئەردۆغان بۆ هەولێر و ئەو پێشوازیە لێی ڕای خۆیان دەربڕیوە، بەڵام کاتێک دێتە سەر ئاستی ئەوەی کە هاوڵاتیان یاخود ڕۆژنامەنووسان لە بە شێوازێک بەیاننامە دەربکەن و ئەم سەردانی ئەردۆغان ئیدانە بکەن کە پێشوازی لێ دەکرێت لەلایەن دەسەڵاتدارانی پەدەکە یاخود بنەماڵەی بارزانی کە بۆ بەرژەوەندی خۆیان بەکاری ئەهێنین و ئامانجێکیان هەیە لەم پێشوازی کردەوە ئەتوانین بڵێن ئەوانیش دەستێکیان هەیە لە پەلکەشکردنی ئەردۆغان بۆ باشووری کوردستان لە کاتێکدا ئێمە لە سەروبەندی ئەوەداین کە بەرەو هەڵبژاردن بچین بەڵام بەو پێی کە پەدەکە پلانەکانی شکستی هێناوە بۆ ئەوەی دووبارە بتوانێت قۆرخی دەسەڵات کە و پەرلەمان بزۆرینە بەدەست بێنێت تاوەکو دیسانەوە دەسەڵات بکەوێتە دەستی خۆیان وایان کردووە کە ئامادەکاریەکی باش بکەن و ئامادەکاری ئەوە بکەن کە ئەردۆغان سەردانی باشووری کوردستان بکا و پەلکێشی دەوڵەتی عێراقیش بکا بۆ ناو شەڕی دژ بە گەلی کورد بە بۆ شەڕی دژ بە تەڤگەری ئازادی کوردستان و بزوتنەوە ئازادیخوازەکەی کە لە خەمی ئەوەدایە پارێزگاری لە تەواوی کوردستان بکا و بووە بە قەڵغانێک لە بەرامبەر ئەم هێرشە دڕندانەی دەوڵەتی تورکیا ئەیکەنە سەر باشووری کوردستان و هەر چوار پارچەی کوردستان، بەڵام بەداخەوە کە دەبینین پەدەکە لە پێناو بەرژەوەندی خۆیدا هیچ سنوور و پرەنسیپێک و هیچ بابەتێک ناناسێ بەڵکو بە پێچەوانەوە ئامانجێتی کە بەرژەوەندی خۆی بەکار بێنێت. باشە تو ئەو نها ئەو رەوشە راگەشی وێ دەرێ ez barim berdam dikin wekî din te jî got ew helwesta PDK'ê boykotkirina hilbijartinan jî didomen ev hevdîtina Erdogan de wisa li ser çi tê axaftin wê bi taybetî çi biaxivin û ew operasyona li ser gerîla jî li hem li Metîna jî li Başûr nerazîbûnên li Başûr çiqasî derdikevin pêş yanî hem nerazîbûna li hember. Ji ber hatina Erdogan hem jî hember van êrîşin hemberî gerîla operasyon. Dîsa li aliyê din ê Kurdistanê Rojava bi taybetî nerazîbûn gelekî li asta jor in. Pir rewşenbîran, şexsan, saziyan daxuyanî jî dan li hember vê operasyonê û hatina Erdogan. Hûn ji wê derê ve van çawa dinirxînin ev ev çiqas in bes in gelo? Li bakur heta niha heta niha wisa دەربڕینی ناڕەزایەتیەکان لە ئاستێکی زۆر لە پێشینەیە و حکومەتی عێراقیش ئەوەی خستۆتە ڕۆژەفی خۆی کە هیچ کاتێک هاوکاری دەوڵەتی تورک نابێت بۆ هێرشکردنە سەر بزوتنەوەی ئازادیخوازی کوردستان، بەڵام دەبینین کە دەوڵەتی تورک هەموو جۆرە ڕێوڕێبازێک دەگرێتە بەر بۆ پێکهێنانی بەرژەوەندیەکانی خۆی بەتایبەت لە دوای ئەوەی کە ڕژێمی ئاکەپە مەهەپە لە هەڵبژاردنەکانی کۆتاییدا شکستێکی گەورەی خوارد دەیانەوێت بۆ شاردنەوەی ئەو شکستانە هەر ڕێوڕێبازێک بگرنە بەر، بەڵکو دەیانەوێت بە ئۆپەراسیۆن و بە هێرشکردنە سەر خاکی باشووری کوردستان ئەم شکستانەی خۆیان بشارنەوە کە دەشزانین ناگەن بە ئامانجی خۆیان، بێگومان دەیەوێت لە ڕێگەی فشار دروستکردن لەسەر دەوڵەتی ئێراق لە ڕێگەی بابەتی بەکارهێنانی وزە، بەکارهێنانی ئاو کە پەیوەندییەکی دراوسێیەتی یاخود پەیوەندییەکی بازرگانی و ئابووری بەهێز لە نێوان عێراق و تورکیادا هەیە، ئەم بابەتانە بێگومان دەکرێتە ڕۆژەڤ، هەوڵ دەدرێت بەکار بهێنرێت، بەڵام ئەوەی جێگەی لێوردبوونەوەی ئەوەیە کە هاوڵاتیانیش زۆر هۆشیارن بەم بابەتە و ڕۆژانە ناڕەزایی دەربڕین هەیە، ڕۆژانە ئەگەر بە شێوازێک کە دەسەڵات یاخود لایەنی ئاسایش ڕێگە بەوە نادات خۆپیشاندان بکرێت یاخود ڕێگری لەو چالاکیانە دەکەن، بەڵام جۆرەها ڕێگە و ڕێبازی جیاواز هەیە کە ئێمە بەردەوام دەگرینە بەر بۆ ئەوەی ناڕەزایی خۆمان بخەینە ڕوو کە ئەمەش توڕەیەکی زۆری لەلای ئەردۆغان دروست کردووە بە گشتی کە دەتوانین بڵێین هەموو دەسەڵاتێکی خۆی بەکاردێنێ بۆ هێرشکردنە سەر گەلی کورد کە دەخوازێت هەر جۆرێک بێت ئەو خواستەی خۆی کە میساقی میلیە لە باشووری کوردستاندا جێبەجێ بکا کە ئەمەش بە بێگومان بە سڕینەوە لەناوبردنی گەلی کورد پێک نایە کە ئەویش هیچ کاتێک دان بە گەلی کوردا نانێ بەڵکو بە پێچەوانەوە هەموو ڕێگە و ڕێبازێک ئەگرێ بۆ ئەوەی هێرش بکاتە سەر گەلی کورد. ئێمە ئەوەی مایەی سەرسوڕمانە پەدەکە هاودەستە هاوکارە بۆ ئەنجامدانی ئەو هێرشانەی دەوڵەتی تورک کە وەک ئاماژەمان پێکرد کە تەنها لە پێناو بەرژەوەندییەکانی خۆیدایە، ناخوازێت بەرژەوەندییەکانی بنەماڵەیی خۆی بخاتە مەترسییەوە، بەڵکو بە پێچەوانەوە دەیەوێت زیاتر بەرەو پێش بچێت بە قۆرخکردنی دەسەڵات بێ یاخود بەو ڕێگە و ڕێبازەی کە بیەوێت هەموو لایەنێک چەواشە بکات کە خۆی بە پارێزەری کوردستان پیشان دەدا، بەڵام دەبینین کە هەموو هاوڵاتیان، هەموو گەلی باشووری کوردستان ئەوە دەبینن پەدەکە جگە لە پێکهێنانی بەرژەوەندی خۆی هیچ کارێکی تری نەکردووە، بە پێچەوانەوە پاڵپشت و هاوکاری خیانەتکاران و هاوکاری داگیرکەرانی باشووری کوردستانە. باشە گەلەک سپاس کم هەڤال شاتو محمد ژە سلێمانی دەم باش تەرە خەبات خوەش. دەم باش. Bergudanê ji şefê faşîstê Tirk Erdogan li Bexdayê piştre wê here Hewlêrê. Hewlêrê ji aliyê PDK'ê ve ji bo hatina Erdogan hatiye xemilandin. Lê nerazîbûn pêl bi pêl mezin dibin li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê. Li Bakurê Kurdistanê jî dem Partî di van kêliyan de daxuyanî dide li ser meclîsa civîna meclîsa giştî tê payîn ji vê daxuyaniyê li hemberî van operasyon êrîşên dewleta Tirk a dagirker jî daxuyanî derkevin agahiyê derkevin ji vê axaftinê hê bi encam nebûye. Ji Iraqê bi xwe jî parlamenterên Iraqê bi xwe jî nerazîbûn nîşanî dan. Li hember serdana Erdogan ya ji bo Iraqê gotin çalakvanên Ranyayê jî nerazîbûn nîşan dan. Em beriya wan çalakvanan parlamenterên Iraqê gotine Erdogan dixwaze çandiniya welatê me jî tune bike. Parlamenterê Parlamentoya Iraqê Seîr Cibûrî derbarê serdana Erdogan ya ji bo Bexdayê de ji Rojnîsê re axivî diyar kir ku divê serdana Erdogan ya ji bo Bexda ji bo çareserkirina pirsgirêkên her du welatan were bikaranîn. Bi taybet jî dosya avê were çareserkirin ji ber ku Tirkiye ava Iraqê. Tirk qut kiriye û Iraqê ziwa dike. Cîbûrî got, Iraq ji ber Tirkiyeyê di qeyraneke çandinî û metirsîdar de derbas dibe. Pêwîst e ev pirsgirêk were çareserkirin. Armanceke din ya serdana Erdogan aborî û siyasî ye û dixwaze çandiniya Iraqê bikuje da ku pişta xwe bi hawirdekirina welatê me qeyim bike. Cîbûrî bang li hikûmeta Iraqê kir ku pirsgirêka avê çareser bike û wekî sedem jî got, ji ber ku ev mijar rastî nerazîbûnên mezin ên aborî tê, ev yek metirsiyeke mezin e li ser ewlekariya xurek ya Iraqê ji ber ku metirsiyê li ser çandinî lawirvaniyê jî çêdike. Belê nûçeya me ya destpêkê me ji ber daxuyaniya HPG'ê em anha didin. Zubeyîr Aydar û Remzî Kartal daxuyaniyên girîng dan. Her wiha doh jî ji civîna KNK'ê daxuyaniya giştî derketibû li hemberî serdana Erdogan û operasyonên artêşa Tirk dagirker li hember Herêmên Parastina Medya. Endamê Konseya Rêvebera KCK'ê Zubeyîr Aydar û Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal têkildarî êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk û serdana Serokkomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan ya ji bo Iraqê ji ANF'ê re axivîn. Zubeyîr Aydar got, Erdogan serdana Bexdayê dike, bi riya vê operasyonê zexteke du alî hem li Rêveberiya Başûr hem lî di desthilatdariya navendiya Iraqê dikin. Ji bilî gefa eskerî, rêyên aborî datîne pêşiya wan, bi avê şantajê li wan dike, zextên enerjiya aborî û rê dike. Armanca wan dagirkirina Kurdistanê ye. Divê Iraq li dijî şer û şantajan rêyên siyasî û çareseriyê deyne pêşiya xwe. Bi re bi vî rengî hem serweriya Iraqê biparêze hem rê li ber dagirkeriya dewleta Tirk a bigire. Hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal jî anî ziman ku desthilatdariya faşîst ya AKP-MHP di şer de têk çûye, ji bo têkçûna xwe bide rawestandin li welatan digere, ji bo vê jî Erdogan 22 yê Nîsanê îro Çû Iraqê êrîşên dewleta Tirk ên li ser gerîla bê encam mane. Ji bo vê jî dewleta Tirk dixwaze hevkaran peyda bike, xwe têkçûnê xwe ji têkçûnekê rizgar bike. Remzî Kartal bal kişand ser civîna KNK'ê jî got hemû partî û tevgerên Kurdistanê yên di bin sîwana KNK'ê de li dijî êrîşên helwesteke tund nîşan dan. Ji xwe ji encamên hilbijartinê diyar bû ku ev polîtîka têk çûye. Gelê me li hemberî van polîtîkayan helwest nîşan da. Gelê me wê ji niha û pê ve jî Bi vê helwesta xwe siyaseta dewleta Tirk a dagirker têk bibe. Belê çalakvanên Ranyayê nerazîbûna xwe li dijî serdana Erdogan bi van hevokan nîşan dan. پێم وایە مەترسیەکی زۆر گەورەیە هاتنی ئەردۆغان بە مەبەستی داگیرکاری و هاوبەش پەیداکردن بۆ ئەو ئۆپەراسیۆنەی کە بەنیازە بۆ باشووری کوردستان بیکات. دیارە مەبەستی ئۆردوگان ڕوونە، بەڵام سیاسییەکانی ئێمە لەوانەیە باش تێی نەگەیشتبن یاخود تێی گەیشتوون و قسەی لەسەر ناکەن، چونکە ئەو مەبەستێتی بە قووڵایی 100 کیلۆمەتر دیموگرافیای باشووری کوردستان بگۆڕێ لە سیدەکانەوە یاخود لە گارەوە ئەو شوێنانەی کە دەتوانێ داگیری کات هەتاکوو قووڵایی عەفرین و تا دەگاتەوە دەریا. ئەو نیەتی گۆڕینی دیموگرافیا و هێنانی گرووپە ئۆپۆزسیۆنەکان بەناو ئۆپۆزسیۆنەکانی سوریا کە لە ژێر هەیمەنەی ئەردۆغان و یاخود لە ژێر هەیمەنەی میتی تورک دان بیەنی لە کوردستانیان جێگیر کەن. دیارە هەر بۆ خۆی تورک مێژوویەکی هەیە لە داگیرکاری ئەو شوێنەی کە دەچێت بە زەحمەت جێی دەهێڵێت. بۆیە مەترسیەکی گەورەیە. پێم وایە ئەو مەترسیە پێویستە هەموو لایەک بەری پێ بگرێت. چالاکی و ناڕەزایی بەرفراوان دژی ئەم هاتنە بکرێت. لە هەر وڵاتێکی دیکە بایە و لە هەر شوێنێکی دیکەی ئەم جیهانە بوایە خەڵک دەڕژانە سەر شەقامەکان بە هاتنی کەسێکی فاشستی دکتاتۆر کە بکوژی هاوڵاتی و هاونیشتیمانیانی ئەم وڵاتەیە و کەچی بە سەردان و پێشوازیکردنی بۆ ئێرە کارێکی زۆر خراپە. دەبێت تا خەڵکی تێکۆشەر، خەڵکی هۆشیار، خەڵکی بە هەڵوێست بێتە شەقامەکان ڕێگری بکەن یان لانی کەم پەیامێک بدەن بە ئەردۆغان کە وەک دکتاتۆرێک و فاشستێک بیناسێنن، وەک داگیرکارێک بیناسێنن. ئامانجی سەرەکی سەردانەکەی ئەردۆگان بۆ عێراق زەمینە خۆشکردنە بۆ ئۆپەراسیۆنێکی فراوان و ڕەوایەتیدانە بە هێڵی ئاسایش بۆ قوڵایی 40 کیلۆمەتر بۆ ناو هەرێمی کوردستان کە بەمە دەوڵەتی تورکیا دەیهەوێ هەژموونی تەواوی سەربازی خۆی بەسەر باشووری کوردستاندا بسەپێنێت و ئەوە مەترسیەکی ئێجگار گەورەیە لەسەر ئایندەی گەلی ئێمە، پێویست بەوە دەکات خەڵکی ئێمە لە ئاستی خەڵکدا، لە ئاستی ڕێکخراوی کۆمەڵی مەدەنیدا، لە ئاستی پارتی سیاسیدا دەنگی لێوە بێ و دەنگی شەقامی لێوە بێ و هەستێکی نیشتیمانی و نەتەوەیی هەموومان کۆکاتەوە بۆی بتوانین بەرەنگاری ئەم پلانگێڕیە دوژمنایە بینەوە کە دەوڵەتی تورکیا لە ئۆپەراسیۆنی تازەیدا مەرامیەتی بیخاتە سەر باشووری کوردستان. 33 پارتی و ڕێکخستنên Kurd، Ereb، Suryan، Asûrî jî li dijî çûna Erdogan û êrîşên Tirkiyê bang kirin. Partiyên siyasî û rêxistinan derbarê mijarê de li navenda Lêkolîn û Şêwirmendiya Dîplomasiyê ya li bajarê Qamişlo civîna çapemeniyê pêk anîn. Li ser navê partî û rêxistina Serokê Nivîsgeha Hiqûqî ya Partiya Muhafazakaran Endan Îzo daxuyaniya hevpar xwend. Di daxuyaniyê de hat gotin, Rejîma Tirk li hemberî îradeya gel têk çû berê xwe da êrîşan. Bi dagirkeriya ku bi bişkiriya komên terorîst pêk tîne û di nava gelan de belavkirina şer û avakirina qeyranên navxweyî re dibe sedema sereke ya bêaramiya li herêmê. Rejîma Tirkiyê niha jî bi hinceta şerê li dijî gerîlayên ku li Herêmên Parastina Medya gelê Kurd diparêzin her wiha ba hinceta herêma bi ewle ya sînor Tirkiye-Iraqê dest bi êrîşeke nû kiriye. Serweriya Iraq û Herêma Kurdistanê bin pê dike. Ev rejîma faşîst ji bo ku doza gelê Kurd a bidestxistina mafê xwe bi dawî bike, komkujiyên herî mezin pêk tîne û çekên di qada navneteweyî de hatine qedexekirin bi kar tîne. Bi hemû hêza xwe hewl dide hêzên Kurd bikişîne nava êrîşên xwe yên li dijî gerîla û şerê Kurd bi Kurd derxîne. Em wek partiyên siyasî û rêxistinên Kurd, Ereb, Suryan, Asûrî yên li Rojavayê Kurdistan û Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê van êrîşên hovane bi tundî şermezar dikin. Bang li Neteweyên Yekbûyî, Yekitiya Ewropa, hemû welat û hêzên aştîxwaz, demokrasîxwaz dikin ku pêşiya êrîşên Tirkiyeyê yên li ser gelê me bigirin û pirsgirêka Kurd bi rengê demokratîk û adilane çareser bikin. Jinên Êzidî jî dest bi xweparastinê dikin. Berdevka TAJÊ Riham Haco pêngava xweparastinê ya ku TAJÊ daye destpêkirin nirxand, got, Xweparastin erka her jinekê ye, divê hêza jinên cîhanê bibe yek. Riham Haco diyar kir ku fermana li dijî civaka Êzidî bi destê dewleta Tirk û PDK'ê dewam dike. Got, Êdî di nava civaka Êzidî de şiyarbûnek cidî heye, di her gorên komî yên ku hatine dîtin de jin hene. DAIŞ'ê jin ji xwe re weke metirsînî didîtin. Desthilatdariya AKP PDK'ê jî bi heman hişmendiyê nêzîkî jinan dibe. Bi hatina hêzên Yêja Starê ya li Şengalê di jinên Êzidî de guhertinên cidî çêkirin me heta wê rojê nedîtibû ku jin jî dikarin mafê xwe biparêzin. Me dît ku jinên Yêja Starê Çeteyên DAIŞ'ê têk birin jinên Êzidî ji hêzên Êja Starê hêz girtin û bû sedem ku jinên Êzidî jî çavên xwe vekin û ji xwe bawer bin. Riham Heco da zanîn ku TAJÊ bi ruhê Êja Starê hatiye avakirin û got hem di aliyê leşkerî de hem di aliyê avakirina saziyên civakî de jin pêşketine û ev deh sal in ku li Şengalê TAJÊ têkoşîna xwe didomîne. Got, Belgeya qirkirina civaka Êzidî ya herî şênber jin in. Divê TAJÊ xwe wekî îradeya jinên Êzidî ferz bike ji bo ku birînên jinên Êzidî werin dermankirin jî naskirina îradeya jinên Êzidî şertê nabe nabe ye. Em weke TAJÊ tev li vê hemleyê dibin û dixwazin bi hêza jinên cîhanê re bibin yek û deng û yek helwestê nîşan bidin. Polîsan li Dersimê pênc û li Riha jî kesek binçav kirin. Polîsên dewleta Tirk a dagirker li navçeya Qisle ya Dêrsimê, navenda Dêrsimê bi ser gelek malan de girtin. Pênc kes binçav kirin û navê wan wiha ye, Makbule Nakiş Emîne Eylem û Li Kisleyê jî Torun Dilsiz ê 71 salî û nexweşê giran û keça wê Ozlem Dilsiz Çakmak binçav kirin. Li navçeya Şehîd Kamil ya Dîlokê jî polîsên polîsan ciwanê 24 salî Menderes Geç Kal binçav kirin. Ji dem Partî daxuyaniya Roja Rojnamevaniya Kurdî. Ev 126 sal in têkoşîna heqîqetê didome. Rojnameya Kurdistan 126 sal berê di 22 Nîsana 1898 an de li Qahîre dest bi weşanê kir. Bi minasebeta 126 emîn salvegera rojnameyê roja 22 Nîsanê wekî roja rojnamevaniya Kurdî tê pîrozkirin. Cigirê Hevserokên Giştî û Berpirsê Komîsyona Çapemeniyê ya dem Partî Tayîp Temel bi vê minasebetê daxuyanî da. Got, Rojnameya Kurdistan 126 sal berê 22 Nîsana 1898 an li Qahîre ji hêla Miqdad Mithat Bedirxan ve hat derxistin. Ev rojname ji bo Kurdan di warê ronakbûn, gihîştina hişmendiya neteweyî û têkoşîna wekhevî û azadiyê de bû pêngaveke mezin. Rojnameya Kurdistan di ronakbûna Kurdan a di sedsala bîstan de bû qonaxa werçerxê û ji bo sazîbûna modern ya çapemeniya Kurdî roleke girîng anî cih. Lewma roja derxistina rojnameyê yanî 22 Nîsanê ji sala 1973 û vir ve weke Roja Rojnamevaniya Kurdî tê qebûlkirin û pîrozkirin. Ji 126 sal in bi hezaran rojnamegerên Kurdî digel hemû êrîş û astengiyan digel polîtîkayên înkar û tunekirinê li ser riya ku Miqdad Midhat Bedirxan vekiriye bi biryardarî dimeşin û vê kevneşopiyê bênavber hildigirin. Di daxuyaniyê de hat gotin, Em Roja Rojnamegeriya Kurdî di serî de li damezrînerên Rojnameya Kurdistan Miqdad Midhat Bedirxan û hemû kedkar û xemxurên çapemeniya Kurdî pîroz dikin. Em di şexsê Musa Anter, Gurbetelî Ersoz, Nagîhan Akarsel, Hafiz Akdemîr û Huseyîn Denîz de hemû cangoriyên çapemeniya Kurdî bi rêzdarî û bi minet bi bîr tînin. Bîranîna wan, mîrasa wan a têkoşînê û berxwedana wan wê her tim Riya me ronî bike lalê din gudarên hêja Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakirhan û heyeta pê re jî bi minasebeta salvegera Rojnameya Kurdistan, biroyên Ajansa Jinnewsê û Ajansa Mezopotamya yên li Enqereyê ziyaret kirin. PDK çima hilbijartinê boykot dike? Ji Rojnewsê Aram Kerîm hilbijartinên Iraq û Başûrê Kurdistanê û helwesta PDK'ê ya boykotkirinê şirove kiriye. Aram Kerîm destnîşan dike PDK 32 sal in dest kiriye qirika gelê Kurd û civaka Başûrê Kurdistanê. Di vê maweyê de bi her awayî desthilata xwe bi ser civaka Başûrê Kurdistanê de sepandiye û bêhn lê çikandiye. Di sala 2014 de jî di bin navê aboriya serbixwe de bi dewleta Tirk û bermahiyên rejîma Baasê û çeteyên DAIŞ'ê re li Uman û Urdunê hewl da li Iraqê tevliheviyê derxe û di encama wan tevliheviyan de jî para salane ya Herêma Kurdistanê ji hêla hikûmeta Iraqê ve hate birîn. PDK û malbata Barzaniyan dahatû û çavkaniyên suriştî û pereyê neftê xistin xizmeta dewleta Tirk a dagirker. Ev aliyekî tabloyê ye, aliyê din dewleta Tirk a dagirker bi wê sermaye û pereyên belaş ku ji neft û çavkaniyên suriştî yên Herêma Kurdistanê bi dest xistine, hem amûr û keresteyên şer li dijî Tevgera Azadîxwaziyê ya gelê Kurdistanê dabîn dike, hem jî hevkariya komên çete yên DAIŞ, Cebhet El Nusra, El Qaîde û gelek çeteyên din dike. Dewleta Tirk bi vê yekê ranaweste. Li Başûrê Kurdistanê ji bo qetilkirina şoreşgerên parçeyên din ên Kurdistanê toreke sîxurî ya berfireh ava kiriye. Li hember vê yekê PDK û malbata Barzaniyan li Başûrê Kurdistanê bi hêza pêşmerge ranaweste bi teşwîqkirina dewleta Tirk a dagirker gelek hêzên tirsnak ava kirine. Mîna hêzên Gulan, çeteyên Roj, hêzên Komando, hêzên Barzan û her wekî din. Ev hemû ji bo dijayetîkirina Tevgera Azadîxwaziyê ya gelê Kurdistanê ye li parçeyên din ên Kurdistan. Aram Kerîm bilêv dike ku ew dahata ku bi navê şayisteyên darayî ji bo karmendan ji navendê ji bo Başûrê Kurdistanê tê şandin dikeve gewriya van koman û wiha pê diçe. PDK bi hevkariya dewleta Tirk a dagirker li Rojavayê Kurdistanê encûmenek bi navê NKS ava kiriye da ku dijayetiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike. Ev kom bi çeteyên Cebhet El Nusra û bermahiyên DAIŞ'ê û ketîbeyên Selaheddîn û Hemze êrîşî navçeyên kurdnişîn dikin û hin herêm wekî Efrîn û Serêkanî dagir kirine. Barzanî dixwaze bi sûdwergirtina ji rikeberî û aloziyên herêmî komên wiha li parçeyên din ên Kurdistanê jî ava bike û ji bo vê armancê jî bi milyonan dolar xerc dike. PDK û malbata Barzaniyan bûne îtaetkar û noker. Proje û planên dagirkeran li Kurdistan û Rojhilata Navîn çi bin, bi riya PDK û malbata Barzaniyan tên bicihkirin. Di encama vê siyasetê de demeke dirêj e ku PDK dest bi ser saziyên fermî û sivîlên gel de girtiye û bi kêfa xwe wan bi kar tîne. Malbata Barzaniyan û PDK wekî şîrketekê ji gel dixwin. Niha jî ku hemû mekanîzma û saziyên parlamentoyê ji kar xistine, naxwaze hilbijartin li Başûrê Kurdistanê çêbibe. Komîsyona Hilbijartinan li ser daxwaza partiyan hatiye damezrandin, lewma PDK di her hilbijartinê de xwe wekî serkeftî hilbijartinan radigihîne. Niha ku bi saya Dadgeha Bilind a Federal ev rewş hatiye rastkirin, PDK dibêje ku zilm li min hatiye kirin û dixwaze wan biryarên Dadgeha Bilind ya Federal betal bike. Serdana Mesrûr Barzanî bo Bexdayê ku du hefte berî niha çêbûbû, ji bo heman mebestê bû da ku hilbijartinên Herêma Kurdistanê bêne paşxistin. Cara yekem e ku di nav van 32 salan de derfetek ji bo gel çêbûye da ku bikare wekî xwe beşdarî hilbijartinê bibe. Lewma erk e li ser aliyên din ên siyasî yên Başûrê Kurdistanê ku rewşenbîr û azadîxwazan ku rê nedin pdk û malbata Barzaniyan ku ji vê yekê zêdetir rewabûna Herêma Kurdistanê û saziyên wê bixin bin pirsan de. Wisa li wan bikin ku dest ji qetilkirina kesên azadîxwaz û niştimanperwer berdin. Ji ber ku eger wisa nekin dê vê derfetê ji dest bidin û statuya Herêma Kurdistanê rewabûna xwe winda bike. Malbata zarokê bi îşkenceyê hatiye revandin bang kir. Elî Welî yê 17 salî ji navçeya Dirbêsî ya Kantona Cizîrê dema ji bo tedawiyê xwişka xwe ya nexweşa otîzmê hewl dida di Tirkiyê re derbasî Ewropa bibe 22 Hezîrana 2023 li navçeya Mêrdîn Qoserê ji aliyê leşkerên Tirk ve hat girtin. Welî şeş mehan Li Girtîgeha Mêrdînê hiştin û sê mehan jî li Girtîgeha Erzurum Tîpa L hat girtin. Piştre 12 Adara 2024 an hat berdan lê Welî li ber deriyê girtîgehê hate revandin. Çend roj piştî revandina Welî hin kesên bi tirkî û erebî diaxivîn û xwe wekî endamên MÎTA Tirk dane naskirin. Li malbata Welî geriyan. Malbatê destnîşan kir ku wan kesan dîmenên îşkencekirina Elî Welî ji wan re şandibû û sîxurî lê ferz kiribûn. Malbatê dengê va kesên ku bi hejmara telefona aîdî şirketeke Tirkiyê geriyabûn jî qeyd kirin. Di qeyda deng de Welî dibêje ew li Sûriyeyê tê girtin lê nizane ka li ku dera Sûriyeyê ye û bi erebî jî gefan lê dixwin û li bavê Welî jî sîxurtiyê ferz dikin. Piştî belavbûna nûçeyê li Bakurê Kurdistanê jî Komeleya Mafê Mirovan îhade kete dewrê. Li gorî Ajansa Nûçeyan Mezopotamya, Parêzerên Îhadeyê Mêrdînê têkildarê bûyerê serî li dozgeriyê dan lê heta niha jî tu bersiv nehatiye dayîn. Dayika Elî Welî, Necme Mûsa jî diyar kir ku piştî şandina dîmena îşkencekirina zarokên wan, gefxwarinê tu kes li wan negeriyaye û agahî negirtine. Necme Mûsa got, Em ji ber jiyana kurê xwe di nava metirsiyê de ne, em dixwazin sazî û rêxistinên mafê mirovan alîkariyê bidin. Û nûçeyeke ji hin rojnameyên erebî Rojnameyên erebî yên îro dibêjin agahî hene ku Hemas ji hevxistina baskê xwe yê leşkerî erê kiriye. Rojnameyên erebî behsê kir ku agahî hene Hemasê li beramberî avakirina dewleta Filîstînê wê baskê xwe yê leşkerî ji hev bixe. Her wiha rojnameyan cih da êrîşên komên Iraqê yên li dijî hêzên Amerîka û serdana Erdogan ya ji bo Bexda û Hewlêrê. Rojnameya El Watan ya nêzî hikûmeta Şamê nûçeya bi sernavê agahî hene ku Tevgera Hemasê wê li beramber avakirina dewleta Filîstînê li ser sînorên 1967 an baskê xwe yê leşkerî ji hev bixe. Rojnameyê da zanîn piştî serdana rêveberên Hamasê ya ji bo Stenbolê ev agahî û agahiyên din ên derbarê guhertina navê Hemasê de hatine belavkirin. Rojnameyê heta niha rêveberên Hamasê tu daxuyanî têkildarî daxuyaniya rayedarekî Tirk ê ku ev agahî dane nedan û îhtimal heye rêveberiya siyasî ya Hamasê navenda xwe bibe Qetarê. Rojnameya El Erebî El Cedîd di nûçeya xwe de destnîşan kir ku Tugayên Hizbullaha Iraqê carek din dest bi hedefgirtina hêzên Amerîka yên li welêt kiriye. Ji ber ku di mijara derketina van hêzan ji Iraqê de di serdana Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya El Sudanê ya ji bo Washingtonê de tu pêşketin çênebûye. Rojnameyê diyar kir ku serdana El Sudanî encamên cidî têkildarî mijara derketina hêzên Amerîka ji Iraqê bi dest nexistin ku daxwaza sereke ya hevalbendên Îranê ne berevajî wê ji daxuyaniya hevbeş ya Amerîka û Iraqê nîşaneyên xurtkirina hevkariya leşkerî û ewlehî di navbera her du welatan de hene û behsa vekişîna leşkerî yan jî bi dayîbûna erkên koalîsyona navnetewî nehatiye kirin. Rojnameya El Ereb El Londonê jî têkildarî serdana Serokomarê Tirk Erdogan ji bo Bexda û Hewlêrê nûçeyek parve kir. Da zanîn ku Erdogan ji serdanê armanc dike ji du şerên gur dûr bikeve, şerê Îran û Îsraîlê û yê din jî şerê li Xezayê ye. Li gorî rojnameyê bi salan e Erdogan di siyaseta xwe de zimanê retorîk bi kar tîne û ferzkirina hegemonyayê û dosyeya Filîstînê beşeke wê ye. Rojnameyê diyar kir ku Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan eşkere kiriye ku welatê wî û Iraq wê 20 xalên lihevkirinê di serdanê de îmze bikin.